2018 from the United States of America. नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और आपका आने वाला साल शांतिपूर्ण और मंगलमय हो। Wir wünschen euch ein frohes neues Jahr 2018. Иржгаа 2018 оны шинэ жилийн мэндийг хүргэж та бүхэндээ эрүүлэг аз жаргал сайн сайхан бүгнийг хүсье өрөөё. Bonne année à tous. Tous mes souhaits de paix pour le monde. Merci. Godt nytår alle sammen. Jeg ønsker, at I alle sammen kan praktisere dharma og blive oplyst. Happy New Year. Join bộ đua lộ đến Naga, ông có được bằng cái plasanya. Chúc mừng năm mới. Mong rằng năm 2018 sẽ mang lại niềm vui, an khang, thịnh vượng và hòa bình cho toàn thế giới, đặc biệt là cho người dân Tây Tạng. A Di Đà Phật. Хочу поздравить вас всех с наступающим 2018 годом. Happy 2018, everyone. I hope that your year is filled with happiness and peace. Nama saya Nesi, saya datang dari Malaysia. Saya mengucapkan selamat tahun baru. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Pokoju i szczęścia dla wszystkich z całego świata w 2018. Ein frohes, neues, gesundes Jahr 2018. Mögen alle Wesen glücklich sein. كل سنة وأنتم سالمين ورحمة الله وبركاته. 我是来自中国上海的，我姓孙。今天这一次呢，也是第一次来到印度，也是很高兴来到这一个地方。然后这边的人也是非常的和气，然后也非常幸运啊，这次能够参加到这次的法会。在这里我提前跟大家说一下新年快乐 ，Happy New Year， 祝世界和平。Желаю всего лучшего в новом году 2018. С Новым годом всех! Будьте все счастливы!